Аммаҕа өр күүтүүлээх нэһилиэнньэни ыраас уунан хааччыйар станция бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Станция үөрүүлээх арыллыыта бүгүн буолла. Аммаҕа өр күүтүүлээх нэһилиэнньэни ыраас уунан хааччыйар станция бастакы түһүмэҕэ түмүктэнэн, үөрүүлээх быһыга арылынна. Станция төһө ууну ыраастыыр кыахтааҕын, иккис түһүмэҕэ хаһан оҥоһулларын Тамара Сметанина билистэ. Тутуу дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит Олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ диэн национальнай бырайыак иитинэн ыраас уу эрэгийиэннээх бырайыагынан ыытылынна. Тутуу 2022 сыллаахтан саҕаланан бастакы сүһүөҕэ түмүктэнэн, бу күннэргэ үөрүүлээх арыллыыта буолан ааста. Бу улахан кээмэйдээх үлэни Вариант Плюс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ылсан болдьоммут кэмигэр бүтэрдэ. Амма өрүстэн сир аннынан 15 метрэ дириҥнээх холуодьатынан ууну ылабыт уонна бу 3 километр 700 метрэ усталаах водоводынан манна аҕалабыт водочистной станцияҕа манна ууну биһиги ыраастыыбыт. Станция сууккаҕа балтараа тыһыынча куб ууну ыраастыыр кыахтаах, бэйэтэ туспа хочуолунайдаах, насоснай станциялаах уонна дизелинэн барар уот станциялаах. Да, здесь будет большая лаборатория химическая. Каждый день будет забор воды, да, то есть анализы будут постоянно проводиться. Плюс еще здесь большой штат операторов насосного оборудования, операторов фильтрационного оборудования. Лаборатория сама, да, как таковая, и будет, естественно, штат лаборантов. Билиитэн эттэхэ, араас бырайыак 2021 сыллаахтан республика үрдүнэн бэрт ситиһиилээхтик үлэлии турар. Аҥардас Амма улууһугар бу бырайыагынан икки эбийиэк тутуута ыытыллар. Помимо, значит, реализации в селе Амга, у нас реализован это первым этапом также в городе Олекминске, вот, в поселке Батагай Верхоянского района в этом году мы тоже должны завершить, в селе Алтанцы Амгинского района и в поселке Верхний Бестях будет реализованы проекты по федеральной программе «Чистая вода». Онтон нэһилиэк олохтоохторо үлэ барыта этэҥҥэ түмүктэнэн, ыраас уу дьиэлэригэр кэлэрин долгуйа күүтэллэр. Дорожный планнаахпыт. Ол план быһыытынан Амма дьонун эргэтин бычаана дьиэлэри максимально халааса холбуохтаахпыт. Оччо бу ол холбоммут ыалларбыт центральное отоплениелаах ыаллар бу ууга холбоналлар була. Оччо быйыл бу боростуой дьон, олорор дьон олохпут балаһыанньатары чэпчээн биэриэхтээх. Крантан уулуохтаахпыт. Халаас тымныы иһэр уубутун барытын. Бу курдук күн бүгүн уу турбата стадион хочуолунайыгар тиийэн турар. Салгыы үлэ иккис түһүмэҕэр 11 километр уһуннаах уу ситимэ тардыллан, ыраастаммыт Амма уута киин ититэр ситимҥэ холбоммут дьиэлэргэ тиийэрэ былааннанар. Тамара Сметанина, Мария Степанова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.